batana sumurung siyan sa luhod na roha. Imana mga ramodi ati-ati doho pikira bunabi. Di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amin. Shalom Manginang. Selamat pagi, selamat hari Minggu, dan selamat hari Minggu ujung tahun Gerejawi 2022. Mari kita tetap senantiasa memuji Tuhan. Setahun kalender Gerejawi sudah kita lalui Manginang. Dan marilah kita bersaksi bahwa sampai saat ini Tuhan senantiasa berbelas kasih menyertai langkah hidup kita. Di pasu-pasu Tuhan Tamaha Musa Darion, dia kana bui marminggu, Tuhan memberkati. Dia kana sebui marminggu, di dia pihamunang maringanan alan yak karagam ni gulmi ni ngolu, tang yang nami Tuhan ta marmahani daging nang todimuna. Malu maka sahid, tarapul nasa arsak, di parrohai hamuaka namarlas ni roha, asa ingok madok mauliate, jala dia kama nami na tua-tua nami nong matua nong sudagugu. Tuhat tamah namaror daging nang tod dimuna. Tatangi homa barita nauli di minggu sadarion, sada Korin 15, ayat 50 tu 50 alu. Odo nahudok disi, aliak kadongan, dang terbahin sibuk doho mudar manian harajaud ni debata, jala dang tartian na olu busuhi hatot tongone. Hahomiyod do nahudokot tu hamu, dang nasaluhut hita modding, alay saluhut do hita pau baonna. Topu di bagasan sakidop mata, di pakuling ni sarune na perpudii, ay makuling masarune, gabihehe maakanong matei tu hatot tongon, laos pau baonna ma anggo hita. Ay ikon hatot tongon do manuluk naulo busuhon, jala hangongolu na manotong do manuluk na olo mateon. Alay dung disoluk hatot tongon ni naulo busuhon, jala disoluk hangongolu na manotongi naulo mateon, disima jupang hata na tersurati, nunga terbodut hamatean, nunga soluk hamonangan, jo hamatean, di dia do hamonangan mi, jo hamatean, di dia do sorop mi. Alay dosa do sorop ni hamatean, jala pati hido gogo ni dosai. Alay mau liate ma di debata, napa monang hita marhiti-hiti Tuhan ta Jesus Kristus. Ope, hamu kadongaku na hinaholongan, marsihohot jala somu ba-uba mahamu, jala lam sumurung matotong di bagasan ulaun ni Tuhaning. Ay di boto hamudo, dang magopo halojo muna di bagasan Tuhani. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi Yesus Kristus, di minggu akhir tahun gerejawi ini kita diingatkan akan sebuah nasihat yang luar biasa dari Rasul Paulus kepada jemaat di Korintus. Secara khusus pasal 15 ini penjelasan panjang Rasul Paulus kepada jemaat di Korintus perihal kehidupan setelah kematian. Hamu akadongan akadia do nanaing si putih hota siya turpuhod di minggu sadaro di ujung tau parhurionon. Sa taon nung ngatabulus taon parhurion. Tutu ikon hatidak konot tama kamanginang. Di pamonang tuhat do hita, mangadupi ragam niya kanamasa nasa tau bulunon. Ido tahiya kamanginang. Amen. Hatidak ko mamang, hatidak ko mainang. Di bata pamonak ko, mangadupi ragam niya kanamasa. Kita mereview perjalanan kehidupan kita. Tentu banyak tantangan, banyak persoalan, pergumulan, masalah yang kita hadapi. Tetapi lihatlah sampai detik ini engkau masih hidup dan engkau tentunya masih bisa menyaksikan bahwa Tuhan memenangkan engkau menghadapi setiap cobaan yang datang. Pangalahon yak kajolma adorang soro ari ni Tuhani manghihut turpuk sadarion dipaingot hita kamanginang, dang terbahen sibuk doh mudar manian harajaun ni debata, tidak bisa daging dan darah masuk ke dalam kerajaan sorga. Alay didok disona kamanginang, dosa do sorop ni hamatian, jalapati hido gogo ni dosai, dang margogo hita mangulaho patiki, ay molo taulahon patik nasada alay dang taulahon patik nasada nari, sarupa do tuhuk niya kamanginang, sarupa doson naso taulahon do patiki, mangihuton hagogoon ni patik na siya Tuhane. Sehingga
Tidak ada seorang pun yang mampu melakukan titah Tuhan, perintah itu. Sebab kenapa? Ketika kita melakukan perintah yang satu, tetapi perintah yang satu lagi tidak kita lakukan, maka sama saja tidak ada faedahnya. Alai moleate ma di debata napa mona kita, ya, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Inilah sukacita kita sebagai orang yang percaya kepada Yesus Kristus. Ketika manusia tidak mampu melakukan perintah Tuhan, tidak mampu melakukan hukum Taurat, maka Yesus yang merupakan kesempurnaan dari titah itu mengasihi kita dan memenangkan kita. Asa dia kanda porsia di Yesus Kristus jot hudoko kami ulahonon nado patiki nangpe dang malua behita binahen ni pati alai malua hita monak kita holan alani asini rohani debata di bagasan Yesus Kristus Tuhan. Atong hamuna kamanami na namin na hinaholongan. Molodang boy daging dohok mudar manulu harajaw ni debata manian harajaw ni debata. Hita na mangulu dope rasi-rasan waing. Saita pauba ma rohatta tu debata. Marilah kita senantiasa memperbaharui hidup kita, memperbaharui iman kita, agar kita mampu menjalani hari-hari kita pun ragam tantangan dan persoalan yang kita hadapi. Atong alanong dipamonang debatado hita marhiti Jesus Kristus, ya. Alanong dipamonang debata hita, ya, marhiti Jesus Kristus dibaheni taulahom ma nanidok nitrupuhon na perjolo akamanginang marsihohot di bagasan Tuhani. Artinya tetap dia berdiri di atas iman, percaya kepada Tuhan kita Yesus Kristus. Marsihohot, setia, kokoh, teguh. Alanong dipamonak kita mengadupi ragam nisitonon, dibahini lam marsihohot mahita kamanginang. Tetap setia percaya kepada Yesus Kristus. Melangkah ke tahun baru gerejawi, kita tidak tahu apa yang akan terjadi, tapi satu yang pasti, Tuhan bersama-sama dengan kita. Yang kedua manginang, so mubauba, tidak berubah. Na mubauba doang gonasa na adong dihasianganon. Alai satu yang pasti, Tuhan Yesus tidak berubah dulu, sekarang, sampai yang akan datang. Ala Tuhan Yesus dang mubah makahulongnya hita pia kamanginang, unang mubah haporsiamu, hidorhon ni parukilon narotu ho. Ai didongani Tuhani doho. Molorope sosos hitaononi ingok ma dok ma tutodim. Gumodang dope na tinaon ni Tuhan Yesus siyan na hutaw. Yang ketiga kamanginang, lam sumurung mas semakin giat. Karena kita telah dimenangkan oleh Yesus Kristus, maka tentunya kita semakin rajin dan semakin giat melakukan pekerjaan Tuhan. Mangulahon ulaon ni Tuhani. Ati amanginang. Unang lam sumurung mangulahon ak kahajahaton. Asa unang songon na ni parjamita ya dia kamanginang ate. Ala somar narodo pe uhumani sai dati jolmaido pe mangulahon hajahaton. Ya, justru kita harus semakin giat melakukan pekerjaan Tuhan, bukan melakukan kejahatan. Unang songon na ni epistel parjamita welu ate amanginang. Ala somar naro uhumani sai dati marjahati. Ya, ini jangan seperti itu. Ini bukan perilaku karakter orang Kristen namanya. Dibaheni amanami na namin na hinaholongan di bagasat Jesus Kristus. Songon na nidok ni parjamita ima. Alay martua maka na marhabiaran mida debata. Ayak kajol na si songonido pamonangon na muse dungro ari ni Tuhani. Nah, maka dalam pribadi hidup orang yang takut akan Tuhan, ketiga hal tadi, marsihohot di bagasa Tuhan, somubauba dohot lam sumurung mangulahun-ulahun ni Tuhani akolon na denggan, itulah tipe, kriteria, karakter orang yang takut akan Tuhan. Tapi mana nidok ni hatayat yang manginang da, mertua ma akan na marhabiaran mida debata. Tung tabudu na nidok ni parjamita ita jahat episteli parjamita walu ayat sia 1:10 itu. Dibahini dihamunak kamanami na namin na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Molo tu ngadong pihak persoalan pergumulan hidup di tengah keluarga, usaha, pekerjaan. Posroham pamonangon na dohita. Molo tu ngadong pihak persahiton. Hapor siyom mo pamalupon.
posroham pamonangon na doho mga dopi ragam ni parsahitoni nang pedisido pesahiti alay margogo maroha parbaga sa tordita boy hita mangulaulota merpakirimon na mangulu hita. Maka Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasih oleh Tuhan Yesus Kristus, dimanapun kita berada, selamat menyongsong tahun baru gerejawi 2023, dan marilah kita bersaksi dalam menjalani kehidupan kita selama tahun gerejawi 2022, Tuhan tetap bersama kita. Di pasu-pasu Tuhan tamahamu amanginang, di parrohai mahamu saluhukna, di parmahani daging nang todimuna. Tadehoma bukwede nomor 802 ayat sada dohot ayat 2. Diperbadiai debatasi pardami mahamu gabe sundengan jala diramoti marohan ang pikiran muna. Ya soha surahan sah rodi haroro ni Tuhan ta Jesus Kristus si baluai. Amin.